Handleggir voru í dag græddir á Guðmund Felix Grétarsson í Frakklandi í fyrstu slíkri aðgerð í heiminum. Hann hafði beðið eftir henni í rúm 7 ár. Heilbrigðisráðherra kynnir á morgun tillögur að fyrirkomulagi landamæraskímanna. Yfirlögregluþjónn segir möguleika á 14 daga sóttkví smugu á landamærunum og óviðunandi að ekki sé búið að endurskoða sóttvarnalög. Einn hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald eftir árás í Borgarholtsskóla í gær. Móðir drengs sem varð fyrir árásinni segir að það hafi verið láni óláni að árásin átti sér stað innan veggja skólans. Gott kvöld, þessi fréttatími styttir mennilega vegna beinnar útsendingar frá leik Íslands og Portugals á HM Karla í handbolta. Guðmundur Felix Grétarsson fekk í gær græta á sig nýja handleggi eftir 7 ára bið. Aðgerðin var gerð á Edouard Herriot spítala í Lyon í Frakklandi. Guðmundur hefur dvalið í Lyon undanfarin ár, tilbúinn að stökkva til þegar að kallið kæmi. Þetta í fyrsta sinn sem handleggir og axlir eru græta á mann. Í frétt franska fjölmiðisins France 24 kemur fram að grættir hafi verið handleggir á 48 ára gamlan íslenska mann sem misti báðar hendurnar við öxl þegar hann var 26 ára eftir alvarlegt raflost. Samkvæmt heimildum fréttastofu tók aðgerðin 14 klukkustundir og gekk vonum framar. Hátt í 50 manns af öllum sjúkrahúsum Lyon tóku þátt í þessari merku aðgerð. Í frönskum miðlum segir að Guðmundur sé á gjörgæslu og líðan hans sé stöðug. Tíminn verður svo að leiða í ljós hversu vel ágræðslan hefnaðist. Þegar að símtali kemur, þá þarf ég að geta komist á spítalan bara innan við klukkutíma, sko. Og það er að leiðandi, þú veist, og það er kannski þau sem að, svona, stærstu áhrifin sem þetta hefur haft á lífið að vera alltaf að bíða. Ég held ég væri að fara hérna út í ár, kannski, sko, þegar ég kem inn út. En ég meina svona bara, þú veist, svona gerast bara hlutir. Ég ætlaði heldur að geta missa hendurnar en hér eru við þannig. Yfirlögregluþjónn í Leifsstöð segir Valum 14 daga sóttkví vera smugu á landamærunum. Fjölmörg dæmi séu að fólk segist ætla í sóttkví en gerir það svo ekki. Sóttvarnalæknir hefur lagt nýjar tillögur í hendur ráðherra. 4 kórnuverusmit greindust innanlands í gær. 2 voru í sóttkví. Smitin á landamærunum voru færri en síðustu daga, aðeins 2 en beðið er niðurstöðu mótefnamælingar vegna 2 til viðbótar. Undanfarið hafa alltaf því 3% farþega sem koma til landsins reynst smitaðir, 10% farþega í sumum vélum. Sóttvarnalæknir lagði nýlega til við heilbrigðisráðherra að allir sem koma til landsins verði skikkaðir í sýnatöku, fólk get ekki valið að fara í sóttkví nema það dvelji í sóttvarnarhúsi á meðan. Niðurstaða ráðherra var svo að þessar leiðir væru ekki færar, þar sem vafi léki á lögmæti þeirra. Fleiri en Þórólfur eru ósáttir við þá niðurstöðu. Sóttvarnalæknir hefur nú í tvígang gert tillögur að afnema þessa 14 daga sóttkví en ekki komist áfram með það. Þetta er smug á landamærunum. Hann segir óviðunandi að enn sé ekki búið að endurskoða sóttvarnalögin, enda fjölmörg dæmi að fólk sem velur að fara í sóttkví ætli sér ekki að virða hana. Eftir að sýnatakan varð gjaldfrjáls hefur fækkað mjög í hópi þeirra sem velja að fara í sóttkví. Í gær sendi Þórólfur ráðherra nýjar tillögur í stað þeirra sem hafnað var að allir sem hingað koma 15 ára eldri framvísi vottorði mótefni eða hafa fengið neikvæða niðurstöður COVID-19 prófi í mestalagi 48 klukkustundum fyrir komuna til landsins. Að auki leggur Þórólfur til að fólk velja á milli 2-faldrar skimunar eða 14 daga sóttkvíar eins og nú. Bíð svo eftir því hvernig meðhöndlun ráðherrans verður á þessum tillögum. Heilbrigðisráðherra segir að endurskoðun sóttvarnalaga sé unnið eins hratt og unnt er. Hún hyggst kynna tillögu sínar landamæraskímanir á ríkisstjórnarfundi á morgun. Deilt hefur verið lagaheimildir til aðgerða á landamærunum, hvort það sé að skylda fólki í sýnatöku eða þá í sóttkví sem neita færi skimun. Heilbrigðisráðherra telur ótímabært að tjá sig málið þar sem það verður rætt í ríkisstjórn á morgun, en segir sóttvarnareglur vissulega matskenndar. Þær eru það og það er auðvitað þannig að það eru, sko, við erum náttúrulega bregðast við aðstæðum sem engu datt í huga að væri fyrir hendi þegar sóttvarnalögin voru sett á sínum tíma. En það er
þess vegna mjög mikilvægt að styrkja lagagrundvöllinn og ég vonast til þess að Alþingi ljúki sinni afgreiðslu sem fyrst. Þar munum við auðvitað fá betri heildar lagaramma þessi málefni en hvað varðar þá umræðu sem upp hefur verið sem varðar sérstaklega heimildir til aðgerða á landamærum þá er það til umræðu í ríkisstjórn á morgun og ég vænti þess nú að við munum fá skýrari svör eftir þann fund. Svandís er ekki kunnugt mikla andspyrnu innan stjórnarflokkana við frumvarp til breytinga á sóttvarnalögum en vinna við frumvarpið hófst síðasta haust. Sóttvarnalæknir hefur sagt að ljúka hefur þurft endurskoðun laganna fyrir áramót. Við erum að gera það eins hratt og hægt er og við náttúrulega settum þessa vinnu í gang strax í haust. Frumvarpið kom til þingsins í nóvember. Það var ekki þetta að klára þetta fyrir áramót eins og Þórlaug hefur talað að hefur verið æskilegt að kalla þing saman til að mynda. Málið er hjá Alþingi. Þú telur væntanlega að það liggi mikið á að klára þetta? Það væri mikilvægt að gera það, já. Ég vonast til þess að það veri gert sem fyrst. Einn árásarmannanna sem réðist inn í Borgarholtsskóla í gær hefur verið úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald. Móðir drengs sem ráðist var á segir að eins hryllilegu árásin hafi það verið láni óláni að hún átti sér ekki stað utan veggja skólans. Þrír voru handteknir eftir árásina og lögreglan fór fram á gæsluvarðhald yfir þeim öllum. Aðeins var fallist á gæsluvarðhald yfir einum þeirra og hinir tveir hafa verið látnir lausir. Sex voru fluttir á sjúkrás eftir árásina. Hún beindist að nemanda skólans sem hefur átt í útistöðum við hóp manna vegna afskipta sinna af árás á stúlku í haust. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru þeir hluti af gengi sem hefur áður komist í kast við lögin. Drengurinn sem árásin beindist að hafði fengið hótanir frá árásamönnunum seinast í gær. Þeir sögðu honum að hitta sig í spönginni skammt frá Borgarholtsskóla. Hann kallaði á eldri bróður sinn sem einnig varð fyrir árásinni. Móðir drengsins segist óttast hvað hefði gerst ef árásin hefði átt sér stað utan skólans. Kannski fór þetta eins vel í öllu því slæma eins og það gat farið. Þó að eins hörmulegt og þetta er að kannski hefði sonur minn bara ekki lifað af ef að þeir hefðu náð honum einhver starf annars staðar. Við þurfum líka að hugsa það þannig. Lengra viðtal við móður drengsins má sjá á rúf.is. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra mun einleggja fram frumvarp á Alþingi með tillögum að breytingu á stjórnarskrá en ekki hefur tekist samstaða milli formanna flokka á Alþingi að standa saman að því. Katrín er bjartsýn á að Alþingi nái að afgreiða frumvarpið á vorþingi sem hefst næstkomandi mánudag. Mín niðurstaða er að ég mun leggja fram tillögur að breytingum í einu frumvarpi núna á fyrstu dögum nýs þings. Þær tillögur munu varða auðlindir í þjóðareign, umhverfis- og náttúruvernd, íslenska tungu og breytingar á öðrum kafla stjórnarskrárinnar forseta og framkvæmdarvald. Er það þér vonbrigði að vera mögulega eini flutningsmaðurinn? Ég átti nú kannski ekki endilega vona á að þessi mál, þar að segja stjórnarskrárbreytingar, að það væri undan á fullri samstöðu þær. Og það má þetta rekja bara til þeirra umræður sem við höfum séð á undanförnum áratug stjórnarskrárbreytingar sem hefur oft verið mjög hörð og mjög andstæðir pólar. Nána verður rætt við forsætisráðherrann þetta mál í fréttum okkar klukkan 10. Allar líkur eru á Inger Støjberg, fyrirvinandi varaformaður Venstre í Danmörku, verði dregin fyrir landsdóm. Jafnaðarmenn og forysta Venstre tilkynntu í dag að þeir styddu ákæru og þar með er komin þingmeirihluti fyrir henni. Þingflokkar Venstre og jafnaðarmanna funduðu hvor í sínu lagi í morgun til að ræða hvort þeir myndu styðja ákæru og hendur Inger Støjberg, sem var varaformaður Venstre þangað til hún sagði af sér milli jóla og nýjás. Venstre er nú stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn. Málið snýst að árið 2016 þegar Støjberg var ráðherra innflytjandamála, gaf hún fyrirmæli að giftir hælisleitendur sem eru yngri en 18 ára yrðu aðskildir frá mökum sínum. Tilgangurinn var að berjast gegn því að börn væru þvinguð í hjónaband. Með þessu er hún talin hafa brotið lög. Jakob Ellemann Jensen, formaður Venstre, sagði að loknum fundinum að flokkurinn styddi ákæru gegn Støjberg, en minst níu þingmenn flokksins gerðu það þó ekki. Der er jo ingen som helst tvivl om, at jeg selvfølgelig er lidt skuffet over, at det er min egen formand, Jakob Ellemann Jensen, der ligesom inviterer resten af Folketinget til at rejse en rigsretssag imod mig. Men sådan er det. Hun vil det ikke sige om fremtid sina i Venstre, en hætta er talin á að flokkurinn klopni.
Jafnaðarmenn samþykktu líka að ákæra Stoiberg og þar með komin meiri hluti fyrir ákærunni í þinginu sem tekur málið fyrir í byrjun febrúar. Þá má búast við að ákæran verði samþykkt. Það yrði aðeins í annað sinn á 100 árum sem slíkt yrði gert. Skipstjóri á togaranum í Júlíusi Geirmundssyni játaði sök þegar ákæra lögreglustjórans á Vestfjörðum á hendur honum var þingfest fyrir Héraðsdómi Vestfjörða í dag. Skipstjórinn Sveinn Geir Arnarsson var ákærður fyrir brot á sjómannalögum eftir að 22 af 25 skipverjum sýktust af COVID-19 í 3 vikna veiðiferð. Sveini var gert að greiða 750.000 krónur í sekt og hann missir skipstjórnarréttindi sín í 4 mánuði. Lögreglustjórinn á Vestfjörðum segir málinu þar með lokið. Það teljist einstakt og lögregla hafi ekki haft nein fordæmi til þess að byggja á. Höldum okkur fyrir vestan í dag er 1 ár frá því að snjóflóð féllu á Flateyri og í Súgandafirði. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir fréttamaður er á Flateyri. Já, við erum hérna í húsnæði björgunarsveitarinnar Sæbjargar á Flateyri sem svo sannarlega lyfti grettistaki þegar að flóðin féllu hérna í janúar í fyrra. En við erum búin að vera hér á Flateyri bæði í dag og í gær til að svona fylgja eftir og taka stöðuna á málum hér frá því að snjóflóðin féllu. Við förum nánar í það í 10 fréttum í kvöld en meðal þess sem við höfum verið að gera að fá að heyra hvernig fólkinu hér á Flateyri leið eftir að snjóflóðin féllu en veturinn hélt áfram að vera harður langt fram á vor. Veðrið var svo leiðilegt líka áfram, veist, bara veist, snjóar áfram allt á kafiðin alveg langt fram í apríl og svo kemur alltaf COVID-ið þannig ofan í þetta. Veist, ég held sér ekkert verra að eftir náttúru hann farir að heimsfaldur taki svo við, sko. Þannig það hjálpaði ekki og það var lítið upplýsingar hérna fyrst og ég fann alveg að maður fannst svona eftirhaukja að tíminn var lengi að líða þessa fyrstu mánuði, engi svör og þótti maður skilja það í dag að hérna, það tekur allt tíma. En það var ekkit sem að heyrðist frá stjórnvöldum eða þeim stofnunum sem átti að koma öll á stað. Þá var að líta til veðurs. Komið sæl, við sjáum að langt suður í hafi, þá er lægð hér nokkuð djúp sem að kemur til okkar núna og það verður vaxandi austanátt á morgun fyrir hvassviðri hér sunnan til og rigningar verður mikið vassviður fyrir austan og þessi lægð verður svo hér svona hringsóla austan við landið næstu sólarhringana og mun hafa áhrif á veðri hjá okkur. En það verður svona aðeins farða hvers úr austri hér allra síðst á landinu, strekkingsvindur og farða að þykna upp ennþá svona dálítil slydjél eða skúrir sunnan og vestan til en svona ennþá bjart fyrir öðna, norðan en síðan seinnipartin verður komið hvassviðri og rigning þá aðlega þá hér á suðausturlandi en svona farða að þykna upp fyrir norðan og þessi leið mun svo halda áfram yfir landið og það verður umhrimingasamt næstu daga og svona allskyns úrkoma í öllum landshlutum. Verið sæl. Handboltinn kemur innan tíðar stuttum. 7 fréttatíma er lokið en 10 fréttinar í sjónvarpi verða lengri í staðinn en venjulega. Verið sæl.